dancing both ways. Asaba agenti baito abubale yange na sole kigima onyoro bokoreri na bwiginchira yugo twikira asokuralia kugukwa ukuralia wuko inyuria ukuralia kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumu sangirikano gisiasa nonya nikero mangana magia atekire asitivi ya unambeyemo yomunwa bweke gusi ekeruri imeyumu chukibrigo imeye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kibirigo kugende ikonge imeye town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite Public Works imeye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services imeyumo chibuo gembo genda ase hardware ya Moja Hardware ere opposite Coca-Cola imeyumo chumogonga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro segete kia maguta yichigari imeyomo chunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyo robo kori waito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo imeyomo chukeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank Ndizi TV bono nigo ya kuangwa irerie nagukoretro bukori bwaye ange nasore Ndizi TV ubwansu bwomugusi Mbia bana mano mwanjo mori Ndizi TV andonse asobe dana tuikira sense meli yeri chiko wakiri wikira ase studio sema mbia bo Thursday botame twanyebegete ensemo asensemo yeli chiko wakiri nando ikiranire asema mbi yabone ko tujukwanira abera atatu ali arengete asensemo yeli chiko na kwani nikenari komi over 90 mbako mori yirondora asensemo ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega asensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onya chingaki about tweet at Ndizi TV News konde kerengeli kyao libolira kani kuboli wakili asema mbi yaboniga Itome wetera sena mbeira seskini ya gurabu ya 0792192834 elinde torinyora asema mbiyabone edomo boli inde toiranelie asenjere ya mogo seyende asema mbiyabone kama mwana inchi mpaka mwelio shosho utanero kutukupatana nera kuru asensembe ndi studio haina kipina mwali wine chibi chago jere asenjera ya bene tiangalia ni wakili kiandaki komi asoime yomoroberi tuchaka mwanere mpaka mweli wakili karibu sana. Asante karibu. Asante Brighton. Abancho ba digereria na bategereri na nande na management ya Ndizi TV amongota na biyamono nande nare ilegeka ndariga na bwate bintu bibiri bitatu ikigashi bibiri bitatu nande ntu abwate okumanyerania na inwe ya Ndizi TV mukangari baga nande karuri baga ase omo wakili Tom Hirari Ongori nere gochaga nere nindo chenko watching ngeke karuma abe mokoba nanjira ongo ikalansa asende ni mbaisiko na arigere nangikegenda ebiya mono sana asa marieta George Marabu akuma igonde omokorere bwa mangana ye katiba ne sheria asomo chiogosonga se company ya Mausan Company Advocate na Nairobi. Ebuya sana bagani mete bato tare bono mbaro mitanda kabisa ba manyene na George bali bataso ase wiki lakini ko kwana tu arenge tware ko banaira ko kwana tu arenge twathia mwanjumune wa kire utachiti sali ye bibere bitatu sali ye meremo korende bono lero nero ra studio twa wakire mbia mono wakina reka kwanyo libaga matare rais kwanyo libaga ko ikaga ikere mero bene menge ande squeeze na mubwate bine binge biro bakonyora na rende kweroberi kera bono sambina bakonyo ikina gya chakire ngirende wetikane nandi ko ikire ase studio mbia mono wakire wakire nana bokora bakwani buya kabisa bono bateina wasoire nairanire nonda ase bona ase embeo nande togendere sabari eri yeto yakera Ramisi togo semani nako somani amangana yeri chiko ambia mono sana ase bali babiri batatu mwali kire ujumbe na chimese text na bali mwatarire mwikire mpaka office yeto ose mwambwatire mpaka ekoti twaruro bokonye goetrase
okomanyekana no gosomio kuwitoga bia sana go kina bakago chekera nyoli baga ende twa kwa na berata durituko lia ramis botambe sensemo yerichiku wakiri totarenda sensemo yerichiku ane egentoro chukwa litukura lero ikiara ntwa begeta simitanda abantu bama etene jena kwa na kurumambia totaraika seto bigeri tukulia lero ntwa kutora aberata to ase egaseti tukura lero yali gete na judiciary korengana na Chief Justice Martha Koome then a judiciary is under attack nandu makuri na babunge mbale bo DM banyare baba expel kurwa sikiame inki kigerengete kintu turachakira na ekikia bachumbe ababa expel kurwa sikiame inki gemineti nande dichiko kiringa kibande gochikoba ekatiba ne ya 2010 ne katiba ya chete asokoro tota na goikerani amagania y'abanchi bense ya Kenya so katiba ya 2010 nero nerueteri bagari nene igoro ya ebyama n'abanachama b'ebyama umuntu wekobo ekyama obo mwanachama bw'ekyama nande ekarubuna amachiko gete narosi kune parliament ayobotenera mangana y'ebyama so ntubate richiko rie parliament ikoro ku Political Parties Act a Political Parties Act nere wate pengele bigotana ngoro mo member we kiama mo member we kiama bokorori kiata kire gotwara se kiama na bokorerio nchira kyo mo member yo ara seri ukuru kiama so a Political Parties Act na gokogenda kire kiama ngebwate katiba yae ebatenene so ekiama kero kya nyoro no mo member gete chibe kanezi munchibe kire cha discipline chirora se kire kiama so ase kiama kia Orange Democratic Movement ase barori na se katiba yabo aba member aba bage tue fine nene na aba bande ba seretigwe mba tumete bagatumana ama chiko ye kiama ama chika ye kiama aserichi korigota na mwana chama bwe kiama tabuene tikoro kuna oangire ama agizo ne mielekeo ne mienendo ye kiama ochire gochiase e kiama kende eyuna bewo ekonyarikana osari ukurase kiama bona baraseri gubi wakire gadoko rengane yibaraseri gubi ntubati IPC ngakibako IBC na botota na ntubati IBC obaseri igoro bage twe karamu abandi bagakwe fine lakini ekaramu ngana yabeire boiga ne process bintu byeri chiko taligento ke ko bare robotuko nandi mambi change so a process ye na barumba je babeke appeal badana na kimwato seri because the mechanism ine rule ne lichiko gobe kabare appeal nubwate ribaga baire rinene na onde bwensi nanchere gweka seke gambero ategererwe na inyoraiga bantaba bonsi baseri gosaba na chama babo gender babo jalango katiba ne Political Parties Act ne ruwetiri baona kero mo Kenya ekero ubwate ekinagete use kero ubwate ringanagete eriri bwate question mark usiri bwate riboria eriota kero go koiraniria oyaguribaga so mbaye tulibaga lakini abaramenya ke koti batana ibaga twaetwe nge isaine toiraniria usoko na chagoko toselioko okwana chetu bira ogoto goto affair here yana moto aribaga na intuto era sengi kyagere to kora bintu bibiri bitatu oroche genta kanne ba soereire gena ba chete parliament bakaenda isiko mamincha ya omosimamo no molengo we kiama kyabo unambaka ekura as a finance bill bakagenda kumira no monena bwense bira idini ye kiama ejuneri goso diraserichiko so a process ya ODM eise kubwati to the latter ebwati kumba komo edio nere boronge ntobwende torein gostokore discipline ebe asobotenene bobo gambi bwenseye nabotenene bobo gambi bwenseye bobona abana chama bebyama betenene rase byama biribi bibaete biba sponsored ko enda chi parliament ko enda chi county assembly ko enda senate
Buya sana wakiri watwere biyate bantorana bakwenda court of appeal ingi oseba kwa appeal ingi kego chikoba ase njere ya moseyende ekantu tugerta singane ya IBC wakiri na roje na chingwana chigenda by Batson ansemo ya Asmio ko propose na political parties bachikurwa marieta ya bandoro chikoba ase oboteneri wa IBC engane ichiko kiri kubwati kwabu wakiri omanyete IBC ne commission ko established and erase katibe ya mwaka 2010 na obochori bwa the electoral commission bobwente koba boegemete nseme ya mayuka obwente koba obochori bwa bateneri bechikura bense ya Kenya so ase oko ekerenga kya Azimio igo kerekerenga ekiyanchire gusigeta kerega korerwo getware obokoreri asense ya Kenya ebyama na bibimaete na bigochikusikasi chikura so ebyama na bibwato bomanyobo nene bwangora chorwe so te bwente ko bobuna ya tete ko koruri tangani na Kenya kwanza ya rosirie jopo yoko rosie ogochoro chairman na ba commissioner ya eyubona ntrale ta Kenya ya eyubona noko nenyego noko imokiboro noko takatokore chikura chierade tutaraka kura abantu bali twanjete tutade basoime tiga abantu bali ngoliwe advertisement yebekwe abantu bali ngoliwe omo chairman ne commissioner banchire na abantu bonsi na mono sana banchiranire na the players bechikura tali mongi no liole tara chambiri ya omongi no tara chambiri echikura abo chagwaka tali mugako olio gekaranste barasa oyune ekura chagwaka main players be mangane chikura ne ebyama buya sana wakiri na mangdo jo kwana ko chima kera kini sari bibidu berento ju ger topic ya lero enara chief justice mata koma ka tena judiciary stand attack oteana no ni kimbege ko lika ge korenge mesara ya bakuri miremo keiriri bagari ya judicial service commission enara bantu mba moji chief justice na attack ekero muraibu ensa kwante maneno ni matatu na akirete akabade no kirire na judiciary ya beranda attack kira kwande ngane yi mojo so asama ngana ito ya cremate ditkero bono rende gento togo deba umo rais wense na deba mambo ni matatu lakini na nchi kuruga senkaranze enko ira ndio mo rais wense iga mambo ni matatu executive judiciary legislature mambo ni matatu mambo ni matatu asense ya Kenya oikatosike judiciary oike executive wesike judiciary oika legislature sike judiciary a president yense ya Kenya oakire chukura oapishire oriete irabuna ere no kurende katiba kurenda chimbebe cha Kenya na kurenda obokoreri bwense ya Kenya tabugani tugotene na se barasa na gotebya abantu babigete bina kotini na Rusia bina kotini ya enkirende koti ya berato oyo chete koti oyo mogo tebachi chibuganyanye chiche sukari baborai eba chiete court asenge joba roche na bintu byabo mbira koruboronge tiga bagande court egayane so akero na Rusia bine bye court na andi uchi muntu wake omora ibwense naba bali bamobera tangi bamanya gotena abantu bakurukwa judiciary igere enkurumi judiciary nere gutumeka gusariense ya Kenya mbo shahidi kyo bware turo shahidi yo judiciary igo tubwateri bagari nane abajaji balenga barusi gwa kero babere baro rubu nambari basoro bokuri abange a president na serikali ya Kenya ne bwate chinchera cyo gukora uchunguzi ebwate abantu aba judiciary babwate obukurumi bose bataite gusaria sector ndonse ya Kenya so ayanda ayembe chibarasa no gotuora mambo ni matatu gere judiciary executive na legislature wikachi amchons cha serikali chisikwe anachikore miremo yabo independent chikore gasi yabo independent kwera ndemwe kwa kondo ya SRC Salaries and Remuneration Commission. Salaries and Remuneration Commission, ne commission er established ne katiba. Muinoga ganto bwate commission yende er established by the constitution yeyo. Ekorku Judicial Service Commission. Asetayo SRC
ebwante gutwara ribaga ryo gutumana as same mandate ya JSC. JSC igera under judiciary. SRC igera under the executive. Yobona kwa na mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Go ikatosike chia mwechisato ndiye ense yetwera atwara omolembe. Chinse chichinde chibwata asomali moinoga uchi chete into anarchy ekero lidia omoshtuko bete chia mwechisato chiasika chiaba amo. So president na bantu bare na bananchi tobe upinzani ose tobe serikali ose tobe cherende yonsi etobwana toruribaga asekera eurobega ruwe serikali lokolega siai Abiasano manjumuri ya network osior turarari airobori ritkoria na sense mech magasiti atwaro DM na mangana judicial lakini bwana twathe turakwana ritko rero iguru yeri chibu anene asoko change query solution in a crisis meden twaro jina twaro kana ni team ye wiki ye kana twaro jina musangano monene ukreme change no kolekanta si county ya Nairobi na no era teritkuregoro asabarai na Afrika kubona eronge tarikebwa ta sokurwani ko kweli lire nutujure na ne county mirobirgi abekire eno NC county ya Kisii koregereria ogochinju kwelire lakini tora wakire kato kwando ogochinju kwelire kintu kieke na ndiri jikondro ase ogochinju kwelire ogochinju kwelire ositota na climate change climate change igo yacha negento kere itanga niturigerere nanga yeruerete ense buna yatongetwe no monene nyasaye yo yatongetwe ase obogima wamanya bantu chingiti ebimeri ebine bintu bitatu bitongire so ebimeri chingiti na mwanya bantu bibwente koba asenseye na ande bibe asobo ikerano boko tongwa na omonene nyasaye ase bari toegenete toraba Kristo lakini mwanya bantu naire ribaga ryo gukora ibintu gete asense chingiti ncheire ribaga ryo gukora ibintu gete ase amaumbile asense ebimeri bibwate na biro ribaga byo kobenchera gete ase ense inki nakwanere bitatu mwanya bantu ntoire ribaga ne chinguru ne chisemi no bosemia bukwagacha chinyomba kwende chigari ne bintu bindi chingiti ncheire ribaga ingbaga kerie ngiti okombora ne ngiti ngetu kekyo choko eguto no motego le kori ya eguto ngiogora insego engore okunya bono kwegure na ngiti na roe bwate ribaga ai egente yotoko kechui echui ngorare rense Ejuko nyarore irense tumugeto. Ya danisi. Ngaya kwanda. Umuti igoro. Yo ne bwate nero bokorera bwayo bokora. Ochiche emimea. Emimea no genda no ruga bona tatunkuborie bright. Una torese e station iga toko kore interview. Ebitonte ebi. Ne chi suguta. No gendo chinyore nyanguru egetie tunu keri goro ya asana rogo yo chinyore ase wetland ekerubo bono kwarore na emetenere etama asegete lakini era akorerwa yamono sana kwama asegete omonte nore toko genda agakera abantu bagutira osengo chinarobi na acha kubona na kyokuru kungera no rokuru kwa monyenya no nyoma yo manyanyo gore bakuruka na canopy tree oromu ya ditwanga basinini ore omate oromu yazeki ore raisi gochora ore raisi gochora ekotwenga bake okonyora na kwa nchire onyochore kero yonde no bate complication yo gochora ori okubeka igari okaiga obeke bitega no manyanya omotoyo igore chi section gete chechinyika omuringamu onya no role mase mara ose chinyike ejirafu ne kerio muringamu jigore chikuri de wike lakini asomo nyanya yewike na inkinaro toteraya
mwanya bantu chingiti ne bimeri beyond spigo bya bwatari bagari ya sense lakini asengecho yebikori n'amakororo amakore aya mwanya bantu kurwa se ekarne ye chagete kurwa 1800 amabadilika abeire amabadilika aya aletire ugo change wechi temperature nakikonyeruka kase kauzi komenta kweliberera okomenta kweliberera na gobadilika kwa chingaki nebiro chie embeo after the industrial revolution tuatua deliberera ya bereri nyinge liberereri nkikie kurireta na sengecho activity gose amakoraito ayoko produce chi industry chingi chia chage to gutumia chi industry asekere getambe igo chia bere chigotumia egento ko kuna fossil fuels yani amabuta aria ko yukorunzi amabuta aria akagere muna garo asengecho yokobekera ni we chingiti chia kwete chingiti chikwete nebimeri bi myaka menge bibekeranete bikomigana byarosie gento ko kuna amabuta nara yako akoi Turkana ya sekena nara ya trocho botenenko bwa Saudi Arabia Middle East aba America ba otane bwa amabuta araba ile myaka 200 ayabo batanya gutumia barabwe banyalemete arete yari lakini bagase no gutumia ya chinse chinde aya isiko bono fossil fuels echi akaro chiatume kase chi industry ne chokorosie binte binge eliyokiri ligosoka asogo samba chi fossil fuels echi diachire korete gento gekorukuna greenhouse emissions greenhouse emissions inkieke greenhouse emissions ne chimbeo chinchabu chigo soigwase lire kuruase egas gosogo takaweito ogosamba eyegere call na makara amakara yako hiyo lakini wono yotrabeka kando na nonya na makara ya tugutumia na rongo sokiere ryoki eriri bwate gento kuna carbon dioxide ose carbon monoxide chimbe chichigo soki ukurwa sogo sambeye ego chire carbon dioxide major echichiko greenhouse emissions echire carbon dioxide ne yende ko methane echibere chibwa tobori tobonene bware tre libere ya sense bwaru siri embeo engia asense neye go yabeire ase egeka ekekero twachakire utwaro umuimoko buko Russia go produce go yani chi industry go tegemete otumia libere omorero korosie bintu gete ibinari bigosokia marioki nara ya sogetia marioki ayua sari amarioki aya achire abere muno brangeti ase ensenge bono yatangire oko creation yani ogotonga kwa nyasaye umugaso ko angaza gocha sense yabere getubo yatubire bono enere achirikoreta ogo mubadiliko yo ochirikoreta liberereri twaburi swali elimo na tebire na nkieke mwanya bantu yakorire koreta chimbeji mbiro bikobase ogo amaumbile yani bitari na mwanya bantu korete eyugere kero tugutware gentu kuna ogo change kwechi chingaki nebiro bye umugaso gocha sense nebinte binde tokuruka volcanic eruptions chi ogo twara buna chi emetengecho ibono nebya kimaumbile tuta bitari mwanya bantarose lakini ebi bya mwanya bantagere tabiro bya amakara amabuta ibone nateba ayana diesel petrol mabuta yeta ara yosoki amarioki ay omanya goche gas gas ye to work to gutumia nero teri ndabu nero ngosokera marioki ayuageta
bonde bina bibyagerire twarusire chimbe echo cyakire cyatutubire cyatangire o embengia eliego ebwente kobase o maumbile asense wakini to bother liko ra mangana climate change ukera ngora twara tore na water act climate act nero a climate change act nero nande umanyeta se katiba nyene neruete ekipengele bigoteba na totware obo umwango wo kurenda ama makawaito tukorendense torende obumenyo bwitu obumenyo bwitu asense so ekatiba nere tangani ekukwana iguru ya kurenda obumenyo bwitu bwa asense obumenyo obona kibokurendwa obumenyo obona obubokurendwa na ntotwara chi effect ase diroberi tore ntotwara chi effect ase chingitie chimenyate ntotwara chi effect ase ebimeri ebi bire ase nko example kamo engaki ekero mabadilika ya beira asembeo igakorete bintu bitatu aleta liberera linya aleta yate kukia mache wetness erenene ekokoro na chi amache chi flood macha kurugoro aba mange ategutangeka ne yagatatu yaleta drought yotumerero umurakero monene to experience yo murakera as example kana nas Kenya ekero umositu oyo monene water tower ya mau ya kunetu abantu bagasoime meteka buturwa ntu atwale to murakera gete eri nande baite gutenenia magana mau se yokona chemete ande meteka simekwa ntu amatitu gutwara amabadiliko ekaira na borongo so as saving tebi embeo ko iranigwa ebe buna yata keirebe wose tomenya nseye buna okuganikwa omotongi bwense yarenge twachire sikake mona as climate change ye ya ikira as tokuri gichinjira cyuko irana as twarenge wose tokeye effect ya bekirwe na emissions cha greenhouse as embeo yeto bono nere yo none summit ya yarenge Nairobi wose nere ya chire bono kurwase ama gizo yeke katiba nege sheria ma chikaria rosigu nere yekwarorire serikali okogani wa serikali kuri na toteme turuani toira na stwarenge ositokeye ase twachire chiko wakire majiko anabekire asokurire bintu bitwetana ntwabirenda rende mbisari rire mono igora mpatore to musangano yo Nairobi oerete richibundira ariko ase musangano nanda majiko narara changewa ende to sukiego chibosio asoko chinjo kwerire amachiko nare in place karorigererie ase serikali ya Nairobi serikali yo Mosike Dr. William Ruto ne bwate chi policy cha bekiru nande choko mitigate yani choko ruania tokonye ense tutegendera kogenda uchia sa kere teribuya asoba menyi bense yentwe abamenyi bense yabona chingiti na ebimeri birasense so eme kakati ya bekiru yoko na cheye eme kakati ye toira ne bono totebe kere gaga mwanya getinga to igaga ngusito kisi county no nganchire nkwane genta kama osebe ena bo kwana wakini to what ministry ministry of water environment climate change nero bwato musike ochoriro bunomo CCM brea bwali aro lakini omo governor bwe county yeito Paul Simbarati musike naro setie gento yokuguna steering committee na bwa steering committee steering committee ye e governor nyene igonkor gnoboli tobwa climate change ngore e governor nyene Paul Simbarati nere chairman the steering committee ya climate change omo deputy oye no mo deputy governor Monda Dr. Monda steering committee ye tiganko balira abante bwa teme e bwato mo waziri of finance ororo iyo bwato mo waziri inke mo waziri of finance ya bereto mo waziri of finance gare steering committee ya county asengecho
4% ye county budget in climate change eguchi ire ngana deba 4%. So ake budget yeito onye kere billion ya makere base kurwa yabagere 4% ya kwanda se climate change mitigation ejubono na wewe tena obolito bwe governor no gotaka koleta mabadiliko na koirania na gokora boronge ase egente ya climate change igonto bate purpose a committee ya twaro mo minister of health musisi or health bobo chen nini yama ya utwara umo wakilishi bwabasaya umo wakili bwabasaya bo nora steering committee ye igaro musaya okuruka mheshimiwa Jafet Oginda ni matikera nande to interact kabere gatatu agonta bina na kiata gete togenda busimekemete aya tuomanya utwara umo wakilishi bwa abalemavu bali bamenyete no balema tuomanya utwara umo subati ororo ase committee gender onoroche igaga se committee yega nebwate abantu hawao aya committee ye na kiakonyora ebitoki osena kiakonyora funding yaye ndobate Floka Foundation ndobate World Bank chiro chibere tange chikare ase o support elinde tokore na ki tokora to ruani chinjira chogo konya liberereri liasoire liberereri ka Brighton ta ko nkoira ni maiga liberereri liachira sense asengecho yo oborangetyo we chimbe obolete te bintu binde ebibirete te bono a challenge ase mwanya bantu chilevo chia macha ase nyanja chiame takene amache gangende tukoira liroba liarenge korum nyuma liarenge dia sabantu bango korere bintu osibale obotumizi bwarenge amache gangende tukomenda egento gyakabere ama climate change yaletire a drought murakero climate effect ye chi gas ye obrangeti obu yaletire chi eteluji eri yarenge chi chinse kitari chinse yarenge igoro chi glacier chi yarenga se emilima yeito igoro ya sansa mokanire ya tirimbokere na eteluji yeye yo yarenge ngiya asengejo bune chinga kichikunya kwanda eteluji yeye bune kunya ko titinyoka amacha ya narari ngocha ale throughout ale endete chinyika cheito aya ebirubo bieto chisuguta se cyarenge nchiyo ngajo chirocheka nchiyo ebirubo byarenge wetlands nchiabwate effect get okoleta obokendo okoleta amache chingitinjire cyamenyete gari chisugute chinyoni chikonga chimenyete maria emenyegera nero yarengo ere maria chinkonye enkonye ninganje tenkonye sana kona ngomoke twachire roji twomate twaruba maganyore miosi mama gorobere mioste ya bono mioste chinkonye chi ewanza sana bono nkonye nchi bono enswe gotoka nenswe ya terapia erwete matika ubose yo boremi obotwa korerwe chinsu lakini tinda nda sandonzi nyoro boremi bwe chinswe okorera se chinkonyeje na nchenkero nkoira no goche myaka eri anyuma na bongo tena ekene climate change ya to affected kere nkonye nkonyere ngansa the mad fish ere ngansa ko basa mad igere ngansa tin kororengoje elibona babonta binchomo nyana senkaraste na egento kirgia sarekire kebwante kebe collected wakire kalto ndrete igo nteto soma jisemesi berni ama chikatara bwatu mpaka bone ndegia tapia injigia beire o secret ngia beire o se policies bana whatever county ngopekera machiko bana yo tokonya bana kisi county wetera somo gavana ko gatora bwene tiganda soma SMS bere nganchere soma SMS bere wakire morning president Charles Munali ode anuale me yumroberio atubati kabisa ode na kurukuru kikwetu hotel no bali me yumroberio bwensa kimbanya komocha batubati kabisa oya kuruguna na Charles Munali nara onde na Bernard Mukaya ode na bwakire buye kurwa Katali niko ndani ya ensa kisalimia wakili wa kwani kabisa
Lydia Nyaboke athena karibu sana omogeni athena kwara burire bona ukuruka omogeni bia sana Lydia ase ogotebana nae no urime yumroberio ase mambi yaboniga naro butuman gonyarande lakini takanda so sensemeli ya Facebook ndole na barabia baso irime arote na aski wakiri timetiga ya charara go chiko ndende go enyorande ase mambi ya boniga eche manyakuriri na abere atatu wakiri ngongena ryo ronte bie yuna ngaki policy na jitarabe kubya nega bana erabe ka policy njitokonye gochia samatuko alebosio konde mbale maba te ano bale amonentre nalo thena Pipu Rucho akona sisi Joshua Mbuya Tirimba thena ku Nairobi Ruben Center niko ndani pale na Doli Kakemto na Asani Jalton Tirimba wasiri mkuu thena good morning watching from Doha Katale akona sisi Andrew Matuna thena Nyamira tuko ndani ya ime ya Top 6 Slums Club Kenya no ali meyomoroberu crowd nyakesi au the banera ni gatubatiya sana umwalimu mukaya athena nkwaneri gwakiri mbia award grade issues asemambi ya abone sana gwakwani Saromo Nyoni athena bwakiri bya ndistv mbia mono asemoroberi bweli chiko aki wakiri tigato semie obana bo semi tokwani mbia mono asemorenda tumaje SMS ino asemambi ya abone wakini nanya gudiri chinde pano thena amachika tarabwati buya policies na policy gijira be kuno na se county ni chitokonye uja samatukaru basi wakiri again take taganda tebe tena machiko tarabekwa amachiko gabekire in place to bate biodiversity act na chinde amachika rosigwe ayago obokoreri bwa mangana ya climate change again to getaraba sense yetu ya Kenya na again to gekora civic education obosemi ucha sabana again to getaraba sense yetu ya Kenya negen tuge kurukuna public participation inkina kwanera boy sababu enene ye chi gotumia chi fossil fuels eji na senge chondora orokigwa na alternative nererie rigere riga Brighton kurumambi una kwa chetega na inche bwana teriale kuruga estima njalengo ya stima njalengo lakini no manya tena ase yetukwa na climate change mitigation enchira yemo turatware ustura kore nto twara nchira yogo twara umuchando buno yo tubwate bonega estime kubutuka kirenza onye ndito twanchiranete tukabeke gentu kuna solar systems solar system chi solar igere renewable energy igere green energy ejena re agenda tubwate bona agenda ya climate change agenda a solution ya climate change kuna kwa begete a topic yetu chi solution tubwate chire chinyingi lakini asenge cyo tutarakorerwa into yo kuna civic education civic education obumanyi asento aye asenji omwanchu morigereria no mwanchu omotegereria omonene ase omoke tuisuko twara civic education tutware obumanyi bwa inki climate change na kiriberere na kiborange tyo bwatumirense bwachire koleta chi effect get cyalete mbaka marwaide cyalete mbaka gusira kwe chi ngiti get buna twa kwane gore chinkoni nkonyete guchotoka na kyangonye kuru kwande na kwande mad fish bone nkonyerende chi nini chi ndani ya chitwara osiriga cyo gutuga chinswe echire chi simiti na ende ndani gete kanyora ne gento kyaga chire bune swimming pool enkonye nkieta gete mad gete tama kwe bisa matobe mati chingonye ko tangu chubande chindo konyora kabisa umuru chikaza na gaga ne tente kwa manya konyone nkonyero gete mugete tente imeti mugete nande yaje to sana no mukunye rusiende talina yanje ta mache igoro ge kunya kuminyoka bunege koro mad fish gochimotwe civic education igere gento kyamana sana a component enene asokole bite chibesa na botogotwa facilitation osoko agwa chinchira chokurwania climate change oseriberere dia soire ya chinchiri chinga kinebiro byetu na botochitwa lakini akatutabwati obumanyi ndokora kende kyamana ego turabe to turatere so yebuna kwa borire amachiko naro lakini ase eketambo kerogeta keribono ne gyogoto somi na kiongo taberna ase county ya Kisii
nonya nyamira babegete lakini on bwato bomanyi ndaira sigore akisi kera ninde iga akisi nandi bwato bomanyi bonde bomo bose bobere none kerongo chase ekero kwangete topic na bwate ogokwana limo bose kabere no mogava no monyene Paul Simbarati no alenga somo kutano na Nairobi nande ro monyene nabangiraniritie agante na emikakati yabekirwe asega civic education igetete korwe mbantu kibakonya korie eyune gasie steering committee ya area chairman ero monyene na mo deputy governor ro na basikaba bande oginda na bande na funding ya United ya World Bank ne biyombe binde biro USAID bisoe bitoe onyene nibe na facilitation lakini bintu kitocho kora iskogago ente getangani civic education tusomya abantu bamanyana akere stima kero tari nyomba rimye stima tusomya abantu ibagwa moko boka kuru nyomba ye nche no mongi none no mwana none tokore gasi bosonge tauni acha teo togende ne chigari chetu chonsi satu nawe nagwet chi tusomya abantu baitu buna gari buna tokoenie buna exhaust keriya gosoke ryoki ntogende komenta obarangeti asirire tunachekina to badilishe tuatige gari usitwatumie gari yamo usitwatara kuruge sonso mbake tawo ay egento gya gatatu nandi kiregie kielelezo sana turinde chi area chetu chiatente ya those are wetlands yes wetland china kitochire nabona nyoro mu wakirige tontegerete usondigereti aho dena umugambi ekigwakwanire otabwati obo shahidi wetland chinde kerege ndeke jetinda nyora sina orokigu kabisa na nkebwate obo maene wege science kero tori light on science asebinte bingi ogo simeka tande mo kunyeruka usemelingam anda abantu banyeruka mutimbao asichin semo chindoche nechi wetland yakamuira mache on speed police nere yabege tuna abantu babutore mete on speed kurwase chi wetland oseange na roche oda kubeke buyega Brighton inchoyo mobo na butore temete yonsi kwa butorda yos mototoyo moringa mutoiro le chimita ange chimita mia sarasini koru kwane tatimita sen gochia soroche na tegerete ekina tebe tukunkore na koreta ay egento ken ekie county ego kora komento gosmeka emete ya smekiru emete smeku erinde emete ekero emete gere component yanane yo kungusa carbon gose kungusa chi mbe chichimbe asebutuko urwase nini yeto nire yeto ebintu binde mbiribiebi tosomie abantu baito bamanye na kitoko kolegente giyoko recycle no gotumie gento kabere gotumie gento kabere todeno ne plastic ngikutumie kabere plastic na ya tekire go recycle oboros kugento kurwa second tutumie buya aya mitigation nini ya moye landmark ye county ya Kisii umugava nanginyore tingo ngo ntebyo mwancho murigere nyambere dam site njarengo dam site mugava natanyisieka nasieka iganyisieka ekero anyisieka inkie governor yakoreta so sieke dam site ya nyambere krasiegete njebuna maite na chete abantu basente tu bagatebu na bono bochabu na masakaro ko kando chijubakando ne bintu binakando I don't think bono biya mono doche Brighton no manyete e county ya Kisii na rentangani ase chirichi county wosa ase chinse wosa chi section chinse chia chakire gukora ebinto ebibira akonye asokorwane segeye na konyore solution buna kwabekere to mwancho murigereria na solution to climate change collection ya refuse wosa collection ye echabu igere at the source risakara rikobe kukana echuba kando asiki ebi nebi bitokuna non degradable ebi gatoko bibeka seliroba
biyoncho ke biberiro degradable ne bintu buna enyanya ya gundete Esukuma ebite biri bya mutugaria engamia emerieria avocado entatereria ebi bikobo bwoyo ekero bira ni gwasiriroba ande bikoba liroba buna aya na inche mwanya bantu etoleriroba ase ogotongwa tubugana tukwira na asiriroba neriroba erio kwira na kwaye nkori na goika ebintu bikorwe bitari na kwaye roja seba gotindeka mwanya bantu ndi bwansi ne coffee ere yechuma na yakora iron steel oseki na yakora nkyokora tugotinde kuna kero emete omote ngundore omote gore degradable an example kama nako hiyo so ebinero chi factor mitigation ekigokorwa kirakonye ki change tokeye okorabia okorabia okonkorokyo okongokwana okorabia noko asset obwente totige vegetation lakini tuancha buna gotwarabia tobeke chi cabros na chigari chipaki kwamanya korabi kwa rusi no ene mete yonse kwanya compound ere igono gombe ote ebine bintu mitigating go save bintu bigo obokoreri birato konye turwani climate change turwani obarangete obwabeira se rire wakire katwandrete igo katwandrete igo nara ukuboli araktimeti na nari boli tingogete nari neri aga na gandina kutaboli boli and boli then ask wakire that what went wrong the expected determination of public service board case last month kire court bad bono bono na boli na ande wekanyira neri omwancho muri na kyakoroko akoroko nere chu ya basi ne Vincent Maina Vincent Maina ekinagia the Kisii County Public Service Board igogia chete as a court Employment and Labor Relations Court Kisumu before Justice Radido na presiding judge ya the Employment and Labor Relations Court ekikia bwana tokonachwa yo yarenge bintu bibere yarenge ntwabwate kina Kenya ne judgment ya bwana tokosoma na igintu gya kabere ruling inja bwente kurwegwa kere ababago pinga sokurusi kwa se service board babegete application no mojaji oyo erusi okwerusi kwaye ngoli muna tago chakona chakina boronge asokwegena kwabo omojaji aga dingoria submission na amaikeranyo ya chi ebyombe bibere bire kotini agaikaransa akamanya kona chekina agatugutekine kiyogote abone Rusia sekina akanyora sababu teyo teya kwerusia ekwerusia sekina ebine birengereri byaba bagupinga byabo byabatanganire bagupinga tana chekina akanyora na sirichiko tabwati sababu yo kwerusia agatuguta enene application asenge choyoko tarenge ko asoba seme bwaya wisdom yaye akana chekina na tago some judgment akara tugutire application ya baba gopinga akarutare 18 umutinyu 10 akara ocha kona chekina ya Kisii County Public Service Board uamuzi gekaretare 18 umutinyu 10 era totebi na mututogochia body area ya rusiwe ose body area body enya kubekwe ayuande tinkoirane kere no mojajo manyete niyo machibo nabere body area gandenka ekina kena chuna mba ruse tuboronge ne county assembly na body enda na bakoroswa ne county assembly ne panel area choretu ejundo momemba panel ya choretu yebwate onunga za wachama yatora Dr. Jackie Nyanga omomemba Joyce Kemunto omomemba Nyandoro omomemba na Inche George Morara
akuma buno mo member abantu tochore ku chi sector na lichiko liancherete yoko ejopo yoko constitute a public service board Uyosana ngade Vincent kwera nirigwe bono tia tukanye tare 18 wateba tare 18 motienyu ikomi omwako yo gatorena ichibu kitoko nyara kurwa sense meyi to mai kumayanga itusuka gochibusio ombori Calvin out and watching live from Rorongo Cynthia Nyaboke neno arime yumroberio asimambi yabone plan yecho agoteana mboli wakiri ekeroto kuligiri chibu lyogo chenchi kwelire amachiko narabekire lakini twanyora abantu bakoyabona ingi hekogera abantu batari kwirirwe getambokero ekero babunirwe richigo buna bono amasakara narakanetwe lakini naro uikabono tokobwerwa chingeni a challenge ero ase chikorinde lyonse implementation stage yani na ki obokoreri bweri chikogebe lakini aso mubori obori as a climate change enchera yoka tura ekonye kegere climate change okogendra okugusareka kwelire rieito igukure asaye na inche kere naye na inche tura affected neke gorikere mutwe inyora na climate change ye negendo kiabeire guseke kukambwa asikiabera ase egekagete tambe tuwachire gotabuka kuruchitoro ngwakerambia mono musike Dr. William Samoei Ruto mu president we country ense yetu yake kurwa kera ile to bogambi otemere koro kuna nabugate okwegosa na gutaka kenyebe ekielelezo gusentangani ase amangana ya okometigate amangana climate change so amasakara ya tokobekerwa tokobekerwa ndagera gusebintu bintu amabere chingeni inchomo nyene na tenene ebucharia yemo ngosiberwa enyama asina chetukobora lakini ekero lisakariria atatu kutumeka gosiberu musubati orenge mutuyane musubati uga mukane te wanda njete kombekera lisakariria kane dikande akabe champion akakane abantu abatwale ngo twanzi kero muntu nabatwaye twarigereraneti no yotonerie nyama abaigete bona gonchoka agatubungire nyama ne gaseti eria ya kwana tuno morayo yo kana na gaseti ne yo gosiba ndagere gosibe nyama twanzi no ninje lakini bongo bwane akarongo so ebuchari na bwate benagere na nimsubire ruse kalirinka so a champion yamo a hero yamo egatoka mutuye ye buchari emambieyo ogo change gosiko mitigate gosiko leta a solution ya mangana ya climate change inche na ya turakore ligereria litangani ndo dwara do mwateko emetanda yonsi na o kisi county ngochire yatiokire mangana ya omugaba na leta na yogo separate refuse at source nini o yachire ya umoiru nyanjwa o bantu banyanjwa bamenya tibuya o yairu rogoro ATC asera ero ikamuna tu karastega agana Brighton obisiane ga libosongo ekero ebintu gotobegete chi dustbin ibere etobegeta sogo osangereri ibere akamugati karigati karekero naria oyobwe kando igo kobekwa a dustbin ngao lisakara litwarusia liaba print kubobe tokobeke dustbin ngao tuachakire gutwara a discipline yeyo ekero moise koyore obisiane gosencho manyana nkoire ga enda ebe collected obuchabo ebe collected igombugore tichi chindoibe patient ebintu bibere tianda kubori igobono butali obumanyi bwale through story singe twaro na gyakorera igunande kyabe bari barenge chi ababani bo borimo baoteneke negento gyago koruge tabe banchire bona kyabe eyo nere nchira tubwente kogenda inchenaye toimo kibona twarengega gukwana bya climate change na and that is a commitment ngobeka na aye morigereria omwanchu motegereri nche na Brighton kwanda turugusime ko mote rero na ande ngo akaturebicha tobeko mutandao tutaracha gukora topic ye wiki gocha ngo boro kitore muna twasime kiremete umete biasa
kusumeka toromote. It is our action. It is our will. It is our passion. Yokera mitigate the ya climate change. Tobias Mukaya goteana mbuya mono ase gwakiri ndwakire buya mono twensi duerwete korigereria na koleta machibu yoko chinji kwero Tobias goteba lakini mechande koboro nelina abante bagotebuna babutoremete ange ne echindoje kurende asteyo bakwira emeteyo lakini turakole Tobias okoire odali chikoro ndiro lyo godena tunduna chemete lakini ngai bakoyira omanya temete krokwana chire nchomanya nase na emete yarengero chikwane yarenge menge tari nje smegete mare mutata ne yende yange menene so ne chibaho nachwere so emete yega yakoira emete go kunyechwari abe chibaho kendo yakabera umetonye chwari onye butore abe chinko echikotumeka lakini wakiri antu baraleta lichiko na bone metero jina tuatakiro ba compensate medando abakenya manje compensate sana etena lichiko lya jina bona abantu bari chirusugwe serikali eba kibesega entokonye chindo chichi ntokonye ejine proposal ero SMS na abantu bari tutaete bari bakora bakurusie mete ine proposal no ninche mbwata se risakara kurugoro enabo ate proposal yoko irana mbori mo governor oito na serikali yaye eranchebe ke budgetary allocation yechibasegete na bari mo kurusie mete ye noroche ntoba konya sokonyerusi oko konyo ko rusie mete nchirake enchire yonye umonto yobwe bundieye kubutora umote umati kubutora yomo yesingi 200 bona kuruma ata sinko 200 dehe yende yemenene yanda 500 usinero menene kabisa kondiri weya so turatebya bandana umote ase umonto libwe power so ocha kubutora mete yaone rengere mugondo 100 asikero motoyo 200 gokotora singi 20 ndoko konyeti ayo woka na 180 toko singi 20 amen ogo subsidize to encourage abantu kubutora emete egento yakabere turigeria abantu ababaito echiro yokonichi chibao egento yagatatu ekenta to propose ko chia nchoma nyana buno mwakili nda to propose umaete bono iga lichikondiro tubwa ntukubutora no kubutora umote utabwa te permit bona lichikondiro yeah, it has been there ndira kini mando mari gori bwati oigo ko ganda ryoka waso kwao kwa butora umote gatie town igaria ase no ya egete ya korire gasioka municipality akero kubutora umote bacho bakubone permit yo kubutora umote oyo agere because nduta eto butora mete erete yari town ime town yabeire enyancha ye simiti mbeote yekere mete mbeote yo omo bisabone gachi cyo environment anyore ribuna na nkubutore yane gonko mubone mete ya yobisa emete ye nayo wasimegete abakubori emete ye okuboya na nkinkubutorera nayo wasimegete obona bubwene ne buri tubwate asenge tutobwate ubumanyi bwerichiko tubwante kubutora mote obutoro mote utabwate permit naroche mutandao gete omongwana getaoro getive na bantu gete bakare gutogora chikawa no maite nane maminje yeri utogore cash crop utogore ka na gwachire mogondo ugase no gutogora chaye smekiri chaye area ne yao nkwao ere nayo kwanye smekete but teri ichikondi kwanchereti oso kunyetogora chikondi kwanchereti chikondi alikane kabisa batase tutasigetiri chiko tuabeira bango pogo koreria bira kubwatiri chiko soko sikari chiko eye noba tuaraterire nari nawo tena mambo ni matatu judiciary executive legislature tuisiku sikama chikaro sirine parliament legislature tusike obokoreri bwa executive nari bwa to chief nari bwa ta manyumba 10 nari bwa ta batureti aba bara maiso ya executive yogo tebya abandu na rusie mete roche toise go sike judiciary eyebegete kina ya tebe na lichiko ligo teba igoro yo borendi bwa mitigation ya climate change neye
judiciary na chebina byo gutanga ncherende yonsi y'abantu gusaria environment ekina nkero inyore ebintu bitogosoa abaroreri mbaro bense baruche mutwe bagasoe bina bigotumekana bikorokuna locus classicus nekina gete gyakoretwe kere emark yebina bibwante kubwate byonsi ase egento gete ensenere koroku Philippines no mate Philippines bona ebwate president ayo ko Marcos Philippines ekyombe getenkere gya chiete court ekero mo minister arwete chi permit chemetego kubutorwa logging mete kubutorwa ekyombe ke kande court ye kabori na kiemete yera buturwere yonsi egezazi kya mutwe ngeche ko faide kangeche ko konya ekine ke koro kwa locus classicus ye koro kwa opposers case ekeke arenge kina ge ko barifad asensengema kyaba barigere tumutwe bagatana emeteye dina nirya nyangweta etugasa ine kirengaki na igune ringa nirya nyangweta no yo mobo na dina nirya nyangweta twabegire factory oro ye sukari dina nirya nyangweta twajire twabegire university oro pura kabisa ina nikitumugata kusiri tigare itoli nyangweta twali so nane nyangweta ngitokuti kubeke factory oro ye Messi cheese factory chiri Messi chiro yengo tabatona ne industry tutagete bonega industry chiro tubugande kubeka nekitori go kunari linani lya nyangweta elinero yoka anara ma busio kare ga bona tigare nyangweta nero lya busiri tigare akan nyangweta tubugande ko kununo ne ekeyemo ne meteri yebutorwe ne university ebekwo ya a university ya kisi obole mo boli garia tiga chinyomba chia gacho cimento obole mo boli bwanyosia ase facility ye data ko bekwo tiga bekwo lakini ri na ri ya nyangweta tiga tori sikebo na tosigete orobere rwa mama biasa na wakirito tujukore brevito biachire nare na roboli na ngote buto tutore meteye merinka lakini ntoranyora solution ye meteye ndeko yora terrorise nakiri ntokora na mitigation simple skijiko begwa meteye toke wakiri Edward Momanyi propose yo buya kwa boli nande meringa mwe tokonye togora koruroche mete kitoko beka ba bekire badena tyo ire tobeke mekabiri mete nero emenge ere friendly ere ra kore buya no na mauga amauge mete ya mauga no ne chi abukato abukato gere umute nande kabali tuna tokoria totumeke fruit trees tobeke mete bwate faida story korusia meringamo ekertu amanyiro bumanyobo na yekene muringamo na kene kera asigete agansoko nkaringa sobore mobo bwane muringamo okaba kurumutwe gansoka kunkayo kaerete so nimbwate sababu nande meringamo yekere kubutorwa umuringamo noro renge roche angena roche pi ekero butoretwe igongo gotabye gento yogokumia ekena roche nabonda atwaro koegena na meringamo basayansi mbarante ekibono ntatinge bache korubo wakiri mbo science yake muringamo yokero butoretwe okabanse ensagi yaye kabutorwa nkarura machi ga gotonya amange nkabatebi barete bucket tubeko bucket yechureta machigoro yechureta machigoro ninyo bwata sebichaga asesimia bucket yechureta machigoro ndaye biga macha ngekonyi kerete nine bana by the way no ninje nkalia asinara kurugurtu rojirwantia nalia rwa kaire pindo yero ndo bad match ndo yero wasirire piku patkane mete amachi gechurete bucket so na bonko nkoiraneria na chi proposal chi bwante kobo ne chi county atotebi gosena ya chi nasari cha bekiru chemete buna chi nasari ya chi mo governor project ye chi avocado chi has avocado ne chide chi abana nchi babere bakubagira kurwetisi chi nasari chinde chibe kuchinyinge chemete
tutware initiative yo gotebia abantu na butoro muringamu tokoeme kabiri ebere wakili sare biro bitu bya turi tokole biri kabisa producer on lakini chibese jire cyatenga twecho jigokonya mangana mitigation ye as solution ye to climate crisis inga kibono jaji gutume kalende ekero ndwade the western na tokonya chibese ata ko jutia sinini biro bya na to chikonda de weekend chibese jigoja ngiri dichi ko takere ko bego jitume ko siri chikondra liko tume ka chibese dichi ko nitakere ko bego live strengthen chibese 2 billion 7 as county 47 as Kenya echo mosikeru to atebete chibese ekero chigoja na kichuchu gutumeka nande na kyobotenene bwaye ama chika yango te was policy chibese na botoko ku Nairobi tonyore na ebintu bimo byabo yechibese cha ruko Nairobi yuchikorwa no gutware gento to cha electric chigari cha electric echichire friendly cha soil the market so no nyengusi bantu babiri batatu ntata tugure gari ya electric so gari ya electric na kyoranje tware gusi Njarateyo ukatutware a filling station ya electric vehicle nkisi so electric filling station woikiagajo so chibase chiaruru ebintu bune bina bichichokora chibase chiaruru ebintu bigo chikokora na biye buna nago tena butoro muringam tokoeme kabiri ebe butoro muringam tokoe avocado ibe echina cyo chinchera to chikokora chibase chiatomirwe ne chogo chikoleta bono chikonye county government governor Simba Paul Arati musike na chake ya separation at source ye chabwe tonyore chi machine chogo sia eye degradable ya sie gugaria na ande yera ni uyachi ko umurwe megondo asitoko korobole Pesan wakini wate bune biro bitu biaire ntuma etina kio se to era jidaka biaire ngito kare to skato de weekend ba ya topic njari ke to kora rero rio ya tonyere weekend tonyere weekend bocha nimbata mangana mange sana ga aya to comment because this is a particular topic yenga kie tumande ko nyorobo semi tumanya na kito kora Pesan te to ende weekend mwanju mwe lakini wakini tutara ikabu de kemo asena to ara bantu bare kwa mera ni bate bana asende mero mete bantu bare tena ko na to ndemero nande kidonda suwase orongorwa gusi bandano zituro rujaba satukara bose lakini bandena squisiri chikondere wa dabana montora bara twari taito osebano bode mebwane taito nere ujigo nande taito nere rabo bode mobonde monda batere yes ndobate machiko bone ga kurukuna section of property act yo ya chete boteba na bono naboko twarendere mero uchase nyumba ya gachiru uchigoro etaito ye nyumba yao nyumba ya gachiru ekichiko kuchi off plan nyumba chikaruchi ya gachiru naboko bwe etaito ye nyumba yao bunole uchigoro igone to debe mpe igora etaito na vero etaito nero trochi yebono nege usangaja nkwarigere tinge ipela tindegete ipera na ipela tigete tindo pele ga tinde klase koro ya sana wakina kila taka turi karuri ngana ria mwe no posem to ko daktari ringana ria na rio mwe rio bosemia ndina tia tue bange tobe tayari bokonya so kanya obo saria bwechi emission ya chiga chimbechi chigo saririre rieto nenchira yo katurakore no gutwaro bumanyi to konya ne aso gusuka motu Biyasano mwanjumorere twakwa na ira mange gorondi chibu dio kuriria mangana climate dio go change kweli le climate change to endele weekend na wakili kala wacho chali tuko lia ramisi inde to endene to bikia nene sana kardo chiko je kwana na ande weekend kwa kirambia mona kro wacho randi stine ro smusi icho show ta rengo producer ito to wakirambia mona genda kuri miroberi ende tumerane ankyo ase ensemeli yebwata kwa ngiro watikali andatai agene ge sasa tumerane litskuri ange twarengena wakiri chochmo asemambi yaboni gachushuta nere producer ito Eliana Bunabotambe Brighton Makoli. So okay, thank you. Bia Brighton.